Apa-apa yang diajarkan agama, kada mampu, pasti dia akan kalah. Nah, dikhawatirkan itu mumbatta tadi, terhenti. Nah, zikir, wazkurullah zikran katsira, berzikir kepada Allah zikir yang sebanyak-banyaknya. Wah, aku berzikir 10.000 sehari. Paling seminggu kadang kada berzikir lagi, muyak, bosan. Nah, itu yang kada disukai agama. Agama mengajarkan kita tadrij, perlahan. Awal-awal kita berzikir. رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله، نفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah sabda yang sangat balaghah, "إن هذا الدين متين، فأوغل فيه برفق، فإن المنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى." Artinya, sesungguhnya ini agama matinun, salbun syadidun, artinya keras yang bersangatan keras. فأوغل فيه برفق, maka jalanilah pada agama itu dengan lemah lembut. فإن المنبت, bahwasanya orang yang terhenti itu, لا أرضا قطع, tidaklah dia melewati atau menjalani bumi, ولا ظهرا أبقى, dan tidak pula dia mengekalkan dirinya di atas tunggangannya. Nah, itu terjemah daripada hadis Nabi ini. Maksudnya adalah, ajaran-ajaran yang ada dalam Islam, amaliyah-amaliyah yang ada dalam Islam itu padat, banyak, hampir kada sunyi waktu, melainkan ada amaliyah, ada zikir. Maka kita kada akan bisa mengamalkan seluruh apa-apa yang diajarkan dalam agama itu sekaligus. Apabila kita ingin mengamalkan ajaran agama itu sekaligus, kita akan kalah. Kalah tenaga, kalah kekuatan, dan dikhawatirkan akhirnya bosan, lalu berhenti daripada mengamalkan ajaran agama itu. Kemudian lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من يشاد هذا الدين يغلبه." Barang siapa yang mengerasi akan ini agama, maka agama itu akan mengalahkan akan dia. Kalau kita karasi ajaran-ajaran agama itu seluruhnya kita amalkan, kita kalah. Kita kada akan mampu. Mata kita kada mampu, batis kita kada mampu, tenaga kita kada kuat untuk mengamalkan ajaran-ajaran agama itu secara menyeluruh. Nah, oleh karena itu, di dalam agama kita ada waktu-waktu yang mulia, yang bila kita pakai waktu mulia itu untuk beribadah, kita akan dapat ganjaran yang luar biasa. Seperti bulan Ramadan. Nah, ini waktu mulia. Amaliyah-amaliyah yang kita lakukan di bulan Ramadan ini nilainya berlipat ganda dibanding bulan-bulan biasa. Jadi kalau handak bahimat baamal, ya bulan Ramadan. Nah, inilah waktu untuk kita sungguh-sungguh beribadah kepada Allah. Karena kalau kita 12 bulan full, kita kada mampu. Nah, jadi Allah menyediakan bulan-bulan khusus, yang mana di bulan itu amal kita dilipat gandakan sehingga bisa menutupi kekurangan-kekurangan di bulan-bulan yang lain itu. Imam Al-Ghazali mengatakan, "Idza ahabballahu 'abdan ista'malahu fil awqatil fadilah bisalihil a'mal, wa idza maqqatahu ista'malahu fil awqatil fadilah bisayyi'il a'mal." Apabila Allah mencintai seorang hamba, Allah mencintai seorang hamba, maka Allah beri taufik hamba ini untuk memperbanyak amal salih di waktu-waktu yang mulia. Bulan Ramadan, malam Jumat, siang Jumat, itu waktu mulia. Wa idza maqqatahu, bila Allah benci seorang hamba, Allah kada senang dengan seorang hamba, ista'malahu fil awqatil fadilah. Allah berikan ini hamba kekuatan baamal jahat fil awqatil fadilah, di waktu-waktu yang mulia. Nah, itu tanda orang yang dicintai Allah, tanda orang yang dimurkai oleh Allah. Orang yang dicintai Allah itu orang yang bisa memanfaatkan peluang-peluang yang diberikan Allah untuk beribadah. Nah, jadi kalau kita melihat apa-apa yang ada dalam agama, ada waktu-waktu yang di mana amal kita dilipat gandakan. Nah, di waktu itulah kita memperbanyak amal. Ada lagi, Allah menciptakan tempat-tempat yang di tempat itu amal kita berlipat ganda. Seperti di tanah haram Mekah. Di tanah haram Mekah itu 100.000 kali lipat ganda daripada amal kita di luar tanah haram Mekah. Nah, jadi kalau kita berada di tanah haram Mekah, itu kesempatan untuk memperbanyak sedekah, memperbanyak salawat, memperbanyak zikir, memperbanyak sembahyang. Kan kita kada lawas diam di Mekah. Paling sebulan diam di Mekah, ada orang 40 hari. Nah, kena bulik kampung, ya amaliah seperti biasa lagi. Karena kalau kita porsir kayak di Makkah tarus, kita kada kawa lagi hidup. Hanya sibuk dengan amal-amal itu. Nah, jadi orang yang pandai, orang yang pandai itu orang yang bisa menggunakan itu. Ini sedang berada di tempat haram, tempat yang mulia. Nah, ini kesempatannya. Karena di kampung kena witir tiga rakaat aja. Ini di Makkah ini 11 rakaat. Nah, di kampung sembahyang duha itu dua rakaat. Nah, kalau di Makkah ini delapan sembahyang duha. Nah, kalau di Makkah ini sembahyang tasbih tiap malam. Kalau di kampung ya sebulan sekali sembahyang tasbih, setahun sekali tasbih malam nisfu Sya'ban. Tapi kalau di Makkah, wah, ini kesempatan. Nah, itu orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa memanfaatkan apa-apa yang diberi Allah kemuliaan. Waktu berada di tanah haram, nah, waktu berada di bulan Ramadan, nah, dia pergunakan waktunya untuk memperbanyak ibadah. Di bulan lain, nah, kembali seperti biasa. Nah, itu maksudnya. Kalau kita menjadikan waktu biasa kayak bulan Ramadan, kita kada mampu puasa tiap hari. Agama pun kada mengizinkan, kada menyukai kita puasa tiap hari. Kalaupun kita hendak puasa jua, paling bagus ya puasa Daud. Sehari puasa, sehari buka. Nah, itu pun kalau hendak puasa. Nah, jadi, "May yusyadda hadzad din yaglibhu." Barang siapa yang mengarasi ini agama, inya handak mengamalkan seluruh apa-apa yang diajarkan agama, kada mampu, pasti dia akan kalah. Nah, dikhawatirkan itu mumbatta tadi, terhenti. Zikir, "Wazkurullah zikran katsira," berzikir kepada Allah zikir yang sebanyak-banyaknya. Wah, aku berzikir 10.000 sehari. Paling seminggu kadang kada berzikir lagi, muyak. Bosan. Nah, itu yang kada disukai agama. Agama mengajarkan kita tadrij, perlahan. Awal-awal kita berzikir 100 sehari. Nah, sudah 100 itu menjadi mudah. Sudah menjadi adat. Idza hasalatil adah zalatil kulfah. Kalau sudah jadi adat, hilang susah payah. Hilang susah payah. Idza hasalatil adat, kalau sudah jadi adat itu, zalatil kulfah. Kita hilang susah. Kalau 100 sehari kita zikir, sudah jadi biasa, kada lapah lagi, hanyar tambahi. Supaya terus-menerus ada zikir dalam sehari semalam. Jangan langsung ambil banyak. Dikhawatirkan kena busan, berhenti berzikir. Nah, itu yang kada dikehendaki oleh agama kita. May yusyadda hadzad din yaghlibhu. Antara maghrib isya itu waktu mulia. Ihya'u ma bainal isya'ain matlub, menghidupkan antara isya maghrib itu disuruh. Itu waktu mulia. Nah, jadi antara maghrib isya itu banyak amaliah-amaliah kita yang kita amalkan di situ, pahala ganjarannya sama. Orang yang membaca surah Muluk, surah Muluk dan surah Alif Lam Tanzil Sajadah antara maghrib isya, itu diberi Allah pahala sama dengan pahala Lailatul Qadar. Itu hadis Nabi ada. Kalau kita antara maghrib isya, kita baca Tabarakalladzi, kita baca Alif Lam Tanzil Sajadah, dua surah, tapi membaca antara maghrib isya, itu seperti 1000 bulan ganjarannya. Nah, kalau di waktu lain, kada macam itu lagi ganjarannya. Nah, jadi menghidupkan antara maghrib isya itu kesempatan untuk memperbanyak nilai amal kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hari Allah ada menyediakan waktu-waktu di mana kalau kita beramal di waktu kita itu, dicukupkan. Jadi ada waktu yang diberikan Tuhan istimewa, ada tempat yang diberikan Tuhan istimewa, macam tanah haram tadi, ada amaliah, bacaannya yang istimewa. Istri Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu pagi membaca tasbih. Begitu Nabi bulik ke rumah parak zuhur, masih di sajadah duduk, baca tasbih aja. Nah, 5-6 jam tuh. Kada taurus lagi di dapur, kada taurus lagi rumah, di sajadah aja duduk. Nah, jar Nabi, hakun lah kuberi amalan, mun ikam amalakan ini, kada kalah itu pahalanya. Baca tiga kali. Subhanallah bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Tiga kali. Nah, ini amaliyahnya yang berlipat ganda. Amaliyahnya yang bukan waktunya, bukan tempatnya, tapi amaliyahnya yang mempunyai nilai yang besar di sisi Allah. Nah, jadi jar Nabi, ikam mulai pagi sampai juhur aku datang masih besapan aja baca tasbih. Aku beri tiga, aku beri amalan, nah, amalakan ini, pahalanya kada kalah dengan itu. Inting aja. Subhanallah bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Nah, jadi orang-orang yang dicintai Allah itu yang orang-orang yang bisa memanfaatkan, oh, ini amaliyah yang bagus, ini tempat yang bagus, ini waktu yang bagus. Nah, kada kawa kita seluruh waktu baamal, kita kada mampu, kekuatan kita kada cukup untuk itu. Karena mata ada haknya untuk istirahat. Awak kita, badan kita ada haknya untuk istirahat. Nah, kalau kita berusaha menghabiskan amalan, kada cukup, kada cukup kekuatannya. Nah, jadi itu sabda Nabi itu sangat balaghah, maknanya sangat hebat. May yusyadda hadzad din yaghlibhu. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'min mir'atul mu'min." Orang yang beriman itu cermin dari orang yang beriman tadi. Orang yang beriman itu adalah cermin daripada orang yang beriman. Nah, ini hadis Nabi yang singkat, padat, sangat pendek kalimatnya. Nabi bersabda, orang beriman cermin daripada orang yang beriman. Nah, kalau kita bercermin, kita melihat ada kotoran di wajah kita, tentu kita buangi kotorannya. Nah, cermin memperlihatkan. Nah, kita bercermin, di sini ada hirang, ada bakas sesuatu. Nah, oleh karena cermin kita melihat, nah, kita buangi. Nah, orang mukmin pun demikian. Kalau kita melihat pada diri orang mukmin itu ada akhlak yang kada bagus, dalam diri orang beriman itu ada sikap-sikap yang kada bagus, nah, kita disuruh buangi. Nah, dengan cara-cara yang diajarkan Nabi, kayak apa cara membuanginya? Nah, cara membuangi, oh, kawan kita ini, nah, kelakuannya macam ini. Nah, itu cermin. Nah, kita buangi, kita hilangkan supaya jadi bersih, supaya jadi bagus. Kayak apa akhlaknya kawan kita yang mukmin itu. Al-mu'min mir'atul mu'min. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amani." Al-kayyisu bermakna orang yang cerdik pandai. Orang yang cerdik pandai itu, jar Nabi, orang yang menghitung akan dirinya. Orang yang menghitung akan dirinya. Apa nang dihitung? Pekerjaan. Dari pagi sampai malam ini tadi, dihitung ai apa nang digawi. Pagi tadi gawi ini, siang tadi ngerjakan ini, waktu tadi mengatakan ini, dihitung. Itu orang cerdik pandai. Nah, jadi sudah menghitung dirinya sebelum dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang yang mati kada dihisab itu intinya orang yang sudah menghitung dirinya. Kalau sudah kita biasa menghitung diri kita tiap hari, jelas mati kita kada dihitung lagi. Karena semalam hadis Nabi mengatakan, "La yuldagul mu'min fi juhrin marratain." Ada hadis Nabi semalam, "La yuldagul mu'min fi juhrin marratain." Orang beriman itu kada akan digigit dua kali di lubang yang sama. Artinya kalau orang itu sudah dalam dunia membersihkan dirinya, dalam dunia membereskan hitungannya, di akhir kada akan dihitung lagi. Nah, jadi amalan apa supaya mati di akhirat kada dihisab oleh Allah? Hisab dulu dalam dunia. Hisab dalam dunia. Kalau ada kebaikan tadi diperbuat, alhamdulillah. Kalau ada kejahatan, istighfar, minta ampun kepada Allah. Kalau ada mengambil hak orang lain, kita kembaliakan kepada orang yang berhak. Di akhirat kena kita ngalih mengembaliakannya. Nah, jadi kayak apapun amalan, ada zikir, ada salawat, ada apabila mengamalkan ini, matinya kada dihisab. Nah, itu intinya adalah mati jangan dihisab itu hisab di dunia. Kalau kita sudah menghisab di dunia, sudah memperhitungkan diri dalam dunia, itu amalan yang sebenarnya mati kada dihisab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi al-kayyisu, orang yang cerdik pandai itu, jar Nabi, orang yang sudah menghitung dirinya. Wa amila lima ba'dal maut, dan dia beramal untuk sesuatu sesudah mati. Nah, dia beramal untuk sesuatu sesudah mati. Dia sudah beramal dalam dunia untuk sesuatu sesudah mati. Sudah mati apa? Masuk kubur. Dalam kubur ada kejadian-kejadian. Hanya sudah siapkan. Dalam kubur akan ditanya Munkar Nakir, sudah dia siapkan. Dalam kubur akan diam sekian lama sampai hari kiamat, sudah dia siapkan. Akhirnya di padang mahsyar dibangkit menghadap Allah, sudah dia siapkan. Nah, itu orang yang pintar. Sudah semuaan nang imbah, nang habis mati itu dipersiapkannya. Dan agama pun sudah memberi pelajaran. Dalam kubur persiapannya ini. Menunggu hari kiamat ini persiapannya. Di padang mahsyar supaya selamat, supaya naung kada kepanasan, ini persiapannya. Menghadap Allah kena, ini persiapannya. Agama pun sudah memberi petunjuk, ini, ini, ini yang disiapkan sebelum kita mati. Nah, jadi orang pandai, cerdik pandai itu dia sudah bekerja untuk hari isuk, untuk hari sesudah kematian itu. Wal ajizu man atba'a nafsahu wa hawaha, orang yang lemah, orang yang tidak pandai, orang yang lemah, kada pintar, orang yang mengikutkan nafsunya akan keinginannya. Ini orang kada pintar, nafsu handak ini, turuti, nafsu handak itu, turuti, nafsu handak makan ini, turuti, nafsu handak makai ini, turuti. Wa tamanna 'alallahil amaniya, dan dia beangan-angan atas Allah, angan-angan macam-macam. Allah kena maampuni, Allah tu Maha Penyayang, Allah kena akan melindungi. Nah, beangan-angan. Itu orang yang dianggap ajiz, orang yang kada pintar artinya. Gawian di dunia kada menuruti Allah, di akhirat kena handak disayangi oleh Allah. Kan kada pintar ngarannya. Dalam dunia kada menurut Allah, di akhirat handak disayangi Allah. Kan kada pintar itu. Kalau kita handak disayangi seseorang, turuti apa jar orang itu. Kalau kita menantang lawan orang itu, kita kada taat lawan orang itu, jar orang A, kita B, jar orang itu C, kita B. Handak kita disayanginya, kan kada pintar ngarannya. Nah, kada pintar. Itu wa tamanna 'alallahil amani. Wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amani. Jadi handak disayangi Allah, dicintai Allah, turuti apa yang jar Allah itu. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma qalla wa kafa khairun mimma kathura wa alha." Ma qalla wa kafa, sesuatu yang sedikit cukup, lebih baik daripada banyak namun membuat lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kada kaya, kada sugih, tapi sembahyang bagus, menuntut ilmu ada waktu, membaca wirid ada waktu. Hidup kita kada sugih, tapi semuaan terlaksana. Lebih baik daripada kita kaya tapi sembahyang kada sempat, menuntut ilmu kada sempat. Nah, jauh lebih baik kita sedikit tapi cukup. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Dari baiknya Islam seseorang, artinya orang itu Islamnya bagus kada. Tarkuhu ma la ya'nih, dia meninggalkan sesuatu yang tidak memberikan manfaat akan dia. Ini pekerjaan ini kada ada manfaatnya. Di dunia kada ada manfaatnya, apalagi di akhirat kada ada manfaatnya. Nah, meninggalkan itu tanda kita ini muslim yang bagus artinya. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman dengan Allah, beriman dengan hari kiamat, falyakul khairan, hendaklah dia berkata baik. Berkata baik. Atau liyasmut, atau diam. Kalau kita kada bisa berkata baik, ya berdiam. Falyakul khairan aw liyasmut. Tunkahul mar'atu li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa li diniha. Fa alaika bidzatid din taribat yadaka. Nah, itu sudah semalam. Asy-syita'u rabi'ul mu'min, qasura naharuhu fasamahu, wa tala lailuhu faqamahu. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, musim dingin itu adalah keuntungan orang yang beriman. Musim dingin itu keuntungan orang beriman. Napa untungnya? Qasura naharuhu, musim dingin tu siang pindik. Nah, siangnya pindik kalau musim dingin. Subuh tu bisa pukul 6 hanyar subuh. Kena pukul 5 sudah maghrib. Pindik siangnya. Fasamahu, maka dia puasa. Nah, puasa nyaman kalau siang pindik. Jadi puasa nyaman kalau siang itu pindik. Kalau musim panas, jam 3 sudah imsak. Jam 3 sudah imsak, kena jam setengah 8 hanyar maghrib, kan lawas siangnya. Nah, kalau musim dingin itu siangnya pindik. Wa thala lailuhu, malamnya lawas. Faqamahu, maka dia beribadah malam hari. Nah, jadi musim dingin itu keuntungan bagi orang beriman. Puasa nyaman, sembahyang malam pun banyak waktunya. Laisa syadidu alladhi yaghlibun nas, walakinna syadida alladhi yaghlibu nafsah. Bukanlah orang yang bersangatan kuat itu orang yang bisa mengalahkan manusia. Tetapi orang yang sangat kuat itu orang yang bisa mengalahkan nafsunya. Nah, itu yang kuat. Man dhamina li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi dhamintu lahul jannah. Man dhamina li ma baina lahyaihi, barang siapa yang menjamin bagiku, ujar Nabi kita, sesuatu yang di antara dua wihangnya, maksudnya mulutnya. Siapa yang menjamin, jar Nabi, bisa menjaga mulutnya, aku jamin dia, wa ma baina rijlaihi, dan dia bisa menjamin yang ada di antara dua kakinya, kemaluannya. Dia menjamin mampu menjaga lisan, dia menjamin mampu menjaga kemaluan, dhamintu lahu bil jannah, aku pastikan dia masuk surga. Dhamintu lahul jannah. Al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Artinya, tangan orang yang memberi itu lebih mulia daripada orang yang menerima, walaupun kedua-duanya sama pada mulia. Orang yang memberi itu mulia. Orang yang menerima pun dia mulia. Kenapa orang yang menerima itu mulia? Karena dia menyebabkan orang lain jadi mulia. Nah, kada ada yang menerima, ke mana kita memberi? Kita nak memberi sesuatu orang. Nah, tangan di atas nih memberi. Orang kada mau menerimanya. Kada akan ada tangan di atas. Nah, karena ada tangan di bawah, ada tangan atas. Tangan atas ini lebih mulia dari tangan bawah. Tangan bawah itu lebih mulia, mulia jua, tapi kada semulia tangan yang di atas. Karena yang di bawah ini sebab bagi mulianya yang di atas itu. Khairus sadaqah ma kana an zahri ghina wabda biman ta'ul. Sebaik-baik sadaqah itu sesuatu yang lebih dari hajat. Dan mulailah memberikan sadaqah itu dengan orang yang kamu tanggung. Siapa orang yang pertama menerima sadaqah kita? Bini kita. Siapa lagi? Anak-anak kita. Siapa orang yang kita tanggung, itu yang pertama disedekahi. Allah kada akan menerima sedekah ke orang lain kalau nang parak ni kada diberi. Lawan bini kikir, anak kikir, orang lain kada kikir, kada ada artinya. Karena ada aturannya sedekah itu. Kada mau melangkau-langkau. Ada dari sini dulu, hanya ke sini, hanya ke sini. Afdalus sadaqah juhdun min muqillin. Paling afdal sadaqah itu, jar Nabi, Juhdun min muqillin, pengorbanan dari orang yang sedikit. Orang tu susah, kawa basadakah, itu lebih besar pahalanya daripada orang yang lebihan itu basadakah. Nah, inya ni sedikit bisi, tapi sampat aja kawa basadakah. Nah, itu lebih disukai Allah daripada orang yang banyak lebihan basadakah. Kalimatul hikmah dallatul kulli hakimin. Kalimatul hikmah bermula ilmu artinya. Ilmu itu laksana barang yang tercicir bagi tiap-tiap orang yang bijaksana. Kalau kita tercicir barang, tercicir dumpit, siapakah nang mendapatakan? Kita akan mengucapkan terima kasih kepada orang itu. Kanakan kah? Atau orang gila kah nang mendapatakan dumpit kita nih? Nah, kita terima kasih lawan inya. Dan kita pasti menerima. Kita hilang dumpit, datang orang gila maatar, "Oh, kada nerima aku orang gila maatar," maulah kaya itu? Kadada kaya itu. Ngarannya dumpit kita, siapapun yang mendapatakan kita ambil. Nah, ilmu itu adalah barang tercicir daripada kita. Siapa jua pun kalau itu dapat ilmu kita dengannya, kita akan mengucapkan terima kasih kepada orang itu. Walaupun kanak-kanak, walaupun hamba sahaya, walaupun siapapun, kalau kita dapat ilmu daripadanya, itu mendapatakan barang yang tercicir daripada kita tadi. Perkataan Sayyidina Ali, "La tanzur ila man qal, wanzur ila ma qal." Jangan kau pandang siapa yang berkata, tapi pandanglah apa yang dia kata. Kalau yang dikatakannya benar, siapapun orangnya mesti kita ambil. Nah, jangan mandang siapa garang dulu nang mengatakan itu. Nah, jadi ilmu seperti barang yang tercicir itu. Al-qana'atu malun la yanfadu, bermula sifat qanaah itu adalah harta yang tidak pernah habis. Qanaah ini satu sifat di mana orang yang bersifat itu merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini dapat sekian, dia merasa cukup. Hari ini dapat sekian, dia merasa cukup. Itu namanya adalah qanaah. Lawannya dari qanaah, tama. Nah, tama hari ini dapat sekian, rasa kada cukup. Isuk dapat sekian, rasa kada cukup. Nah, itu ngarannya tama. Tama itu kefakiran yang menunggu. Orang tama, orang kada pernah kaya, selalu merasa kurang, selalu merasa kurang. Nah, qanaah inilah sebenarnya harta yang tidak pernah ada habisnya. Al-iqtisadu bin nafaqah nisful ma'isyah, wat tawaddudu ilan nas nisful aqli, wa husnus su'al nisful ilmi. Rasulullah bersabda lagi, mengambil jalan tengah dalam hal memberikan nafkah, memberikan nafkah rumah tangga, kada terlalu burus, kada terlalu ingkin. Nah, itu sudah separuh dari kehidupan. Membuat orang lain suka kepada kita. Membuat orang lain, membuat manusia itu suka kepada kita, itu sudah separuh akal kita. Baik dalam bertanya, itu sudah separuh ilmu. Orang yang bertanya dengan pertanyaan yang bagus, itu sudah dapat separuh daripada ilmu. Al-mu'min man aminahun nas, wal muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadih, wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, al-mu'min man aminahun nas, orang yang beriman itu sebenarnya orang yang mana orang lain merasa aman dengan dia. Orang lain tuh merasa aman dengan dia. Kalau kita beparak inya, kita aman. Kada akan merasa terganggu. Baik pribadi kita, baik harta kita, baik keluarga kita. Kalau kita beparak lawan inya, kita merasa aman. Nah, itu orang beriman. Nah, Orang beriman itu orang yang kalau dia ada, orang merasa tentram. Kada merasa takut, takut dianiayanya, takut dipintarinya, takut dibungulinya, takut ditipunya, takut didustainya. Nah, itu orang kada beriman. Kalau orang beriman itu di mana pun dia berada, orang merasa tentram, merasa aman. Orang muslim yang sebenarnya itu orang yang selamat kaum muslimin dari kejahatan lisannya, kejahatan tangannya. Wal muhajir, orang yang benar-benar hijrah itu orang yang menjauhi perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripadanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syarru ma fir rajul syuhhun hali' wa jubnun khali'." Paling jahat sesuatu yang ada pada diri seorang laki-laki, sifat kikir yang keluh kasah dan sifat takut yang melemahkan. Kikir dan penakut ini paling jahat. Karena dua sifat ini akan menghilangkan jihad. Akan menghilangkan jihad. Orang jihad itu orang kada penakut. Orang penakut kada wani umpat jihad. Nah, orang kikir kada kawa jua umpat jihad. Nah, jadi orang bajihad itu di zaman Nabi itu ada tiga. Satu, orang yang menyumbangkan hartanya sekaligus umpat bajihad. Abdurrahman bin Auf contohnya, Utsman bin Affan, Abu Bakar Siddiq. Hartanya keluar, dirinya pun langsung ikut berjuang. Nah, ada sahabat ini yang kedua kada umpat berperang, tapi mendanai, mendanai jihad. Sayyidina Utsman pun pernah demikian. Nah, beliau kada umpat jihad, tapi mendanai berapa keperluan mujahidin, disediakan kuda berapa perlu, bekal berapa, disediakan. Nah, kalau orang kikir, kedua-duanya kada kawa umpat jihad, kada kawa menyumbang. Nah, kikir atau penakut, maginnya mana kikir, mana penakut, kada kawa umpat jihad. Nah, jadi paling jahat laki-laki itu yang punya dua sifat, kikir dan penakut. Addil amanah ila man i'tamanak wa la takhun man khanak. Addil amanata ila man i'tamanak. Tunaikan amanah kepada orang yang memberikan amanah kepada engkau. Orang yang memberikan kepercayaan kepada kita, laksanakan kepercayaan orang itu. Dan jangan kau mengkhianati orang yang khianat kepada engkau. Nah, kalau ada orang khianat, jangan dibalas dengan khianat artinya. La imana liman la amanata lahu, wa la dina liman la ahda lahu. Tidak ada iman bagi orang yang tidak ada amanah baginya. Tidak ada agama bagi orang yang tidak ada janji baginya. Orang yang kada amanah itu dikatakan Nabi kada punya iman. Kada amanah. Handak bahutang, orang kada wani mahutangi. Kenapa? Kada bayar ja hutangnya. Orang handak minjam lawan inya, kada hakun minjami, mau manyandaakan jaka pinjamannya kena. Nah, ini orang kada baiman dah. Kalau orang baiman, diamanahi, dia menunaikan akan amanahnya itu. Kan ada manusia kaya itu. Kena bila anu nang minjam jangan diijami ja. Kenapa garang? Mau disandaakannya kena pinjaman ini. Nah, kada amanah berarti. Orang kada baiman itu artinya. Nah, kalau orang baiman mesti amanah. Husnul ahdi minal iman, baik dalam hal menunaikan janji, bagian daripada iman. Jamalur rajul fasahatu lisanihi, keelokan seorang laki-laki itu fasih lisannya. Termasuk bagian dari keelokan. Keelokan seseorang laki-laki itu adalah tutur katanya yang fasih. Manhumani la yasyba'ani talibu ilmin wa talibu dunya. Ada dua hal yang, ada dua yang rakus, yang tidak pernah kenyang. Pertama, talibu ilmin, orang yang menuntut ilmu. Orang menuntut ilmu ini kada pernah kenyang. Ada buku baru hendak membaca. Ada dangar kitab nang hanyar hendak melihat, hendak tahu, selalu hendak tahu. Orang yang berilmu. Yang kedua, orang yang mencari dunia, kada akan pernah kenyang. Walaupun sudah seapapun banyaknya bisi dunia, ada peluang tetap akan mencari dunia itu. Nah, dua itu kada pernah kenyang. La faqra asyadda minal jahli, wala mala a'wada minal aqli, wala wahsyata asyadda minal ujbi. Azza, tidak ada kefakiran yang bersangatan daripada kejahilan. Tidak ada harta yang paling bermanfaat daripada akal. Tidak ada keliaran yang lebih sangat daripada perasaan ujub seseorang. Az-dzambu la yunsa, wal birru la yabla, wad dayyanu la yamut, fakun kama syi'ta, kama tadinu tudanu. Az-dzambu la yunsa, dosa kada akan dilupakan. Walaupun Allah tu bisa kada ingat lawan dosa kita. Tuhan bisa kada ingat dengan dosa kita, kada mau. Dosa kada akan dilupakan. Wal birru la yabla, kebaikan kada akan hancur. Kebaikan kita pun kada akan hilang. Wad dayyan la yamut, yang maha membalas Allah tidak akan mati. Fakun kama syi'ta, jadilah engkau semau engkau. Fakama tadinu tudanu, sebagaimana kau berbuat, kau dibalas. Nah, silahkan berbuat napa handak. Handak baamal, silahkan. Handak jadi maling, silahkan. Handak jadi penjahat, silahkan. Tapi kena apa yang kau perbuat, tudanu, kau akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dosa kada akan dilupakan oleh Allah, kebaikan pun kada akan hilang. Semua ada tercatat dalam catatan yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Az-zulmu zulumatun yaumal qiyamah. Kezaliman itu kegelapan-kegelapan di hari kiamat nanti. Orang yang zalim, orang yang menganiaya hamba Allah, di hari kiamat nanti kada akan dapat cahaya. Dia akan kegelapan, dia akan kebingungan ke mana arah yang akan ditujunya. Nah, ingat situ, ma jumi'a syai'un ila syai'in ahsan. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bi sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna wa walidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat.